Coulda not even want. All a yuh friend dem sit down deh a laugh after yuh. People have feelings. People know how dem something deh feel. People know. Oh, go then. Him a human, him a go talk. To lift up and then she Him nah fi bring her down, but him a go just talk him ambition done and dig out. Her ambition and done and dig out. But Dawn, check this out. Here you could tell seh Blingo don't rate TikTok Police. Look when TikTok Police seh he house caught on fire. She deh on the media. Right, all that. She shoulda even give her strength deh so. She shoulda give her strength deh so. No matter what. And she can't do it. She shoulda give her strength deh so. Why you couldn't tell the man, seh, "All right, you know what, I'm gonna try and get you some money so you can get back on your feet"? Yeah, but all she have to do put him on the page and make the people dem help him because she can do it. And she know the people will do it. She can do it. Blingo live and here, see Blingo do it for stupid shit. This man lost his house. Eh? She could have well do it. When mi hear argument, mi nuh go up inna people box and